hehpihna i khiat ding zumpite mah bangin i khut sung hong kina i bek a kei a ma nei ciang i khiat ding. Itna sang pen tawh hong it in ka nisim nuntakna sung pen pen nungta Topa Pasian. Topa aw, nangmah in tuni na nipi sang kong ni in kong na tate in khatvei nangmah biakpiakna nei thei dingin hun phate hong pia, nangmah sak kik na hih manin na tungah lungdam ung. Topa Pasian, sepna bawlnate ah zong Topa nangmah in thupha hong pia a, zat ding sum le paite a kipan Topa aw, pan tuamtuamte nong pia a, Topa aw, nong piak sum le paite sung panin a zong Topa nangmah a dingin a kong khenkhiat uh hi. Sumpi, citpiakte hi ta leh Topa Pasian, seh sawm suah seh khatte hi ta leh Topa aw, nangmah mai-ah Topa aw, nang a dingin kong keng uh hi. Nangmah in hih sumte a siangtho nong sang in la, Topa aw, a kizatna munte ah zong Topa nangmah gam le lei a tangzaisak le na minthangsak semsem sumte ahi theih nadingin nangmah in thupha hong piaksak ta in. A piakhia mimal kim ciat in a zong Topa aw, mailam ah hih sangin a tamzaw in kong piak zawh nading uh leh Topa, hong piakhia zo nai lo ka om khak uh leh zong Topa aw, mailam ah Topa aw, nangmah thuphate simsiam in Topa nang a dingin it het loin kong piakkhiat zawh nading un Topa thupha hong pia lai ta in. Hih thu, hih sumpite khempeuhte